sira Bidau, husi duni sira be, husi Alto Hospital, ami kontaktu malu para hein de'it, ami sempre iha esperansa katak sira sei tun mai, sira tenke refujia iha fatin ruma. I ita tenke prontu para halo fó kedas suporte ba sira. I momentu ne'e, ha'u kontaktu sira be SRS, momentu ne'e, Vital Saldanha ne'ebá, Zeca Muniz ne'ebá, sira barak ne'ebá, ha'u kontaktu kedas ho sira. I kuandu kaer mós kaer kedas ami. I ami momentu ne'e preparadu kedas para kualkér eventualidade. Até pontu ida, ami bá deteta tiha iha be aeroportu momentu ne'e sei agora be prezidente ninia palásiu ne'e, uluk elikópteru sira ne'ebá, sira bolu ne'ebá heliportu ne'e ka lae. Entaun sira ne'ebá, sira-nia be gazolina be narsá ne'e, gazolina be atu tau iha elikópteru sira tau duni iha ne'ebá. Ita-nia maluk ida bá deskobre tiha, dehan katak kuandu sira tun mai mak ita labele ona soe granada ba laran. Ha'u, depois disso tudo, ha'u tuur ha'u-nia sorte, ita la halo ida-ne'e, se lae mós sira oho ema barak. Prontu. I balun dehan katak ami-nia operasaun ne'e gagal, ou entaun frakasa. Frakasa. Ami mós hatene, ami hatene katak ami gasta ami-nia ema barak, maibé operasaun ninia efeitu ne'e ladún. Porque ema barak dehan katak la sai buat ida, ema barak gasta de'it. Mas kuandu ami rádiu lokraik fó sai fali, i kuandu ami rona dehan katak ami-nia maluk sira iha diáspora mós hatene, signifika katak ami-nia objetivu ne'e ami alkansa. Tan saida, ami bele desmente Indonézia ninia kampaña dehan katak ai-laran ne'ebá mesak na'in-tolu, na'in-haat, na'in-lima maka ne'ebá. Ya, la iha ona, hotu tiha ona. Kontudu, kuandu ami-nia ne'e mosu, sira mós nonook kedas katak afinál das contas la hanesan sira-nia hakarak. I kuandu sira kaer ami, sé mak sira oho ema barak. Oho ema barak, ami-nia maluk barak la aguenta ho tortura, tenke denunsia malu. Ida-ne'e maka às vezes ami hanoin, mas prontu, sira be denunsia ema ne'e mós la iha, hotu tiha ona, bá hotu tiha ona. I ami-nia, hanesan ohin ita-boot estratéjia mak ne'e, halo nusá mak ami-nia maluk sira iha liur bele hatene katak iha Timor ne'e sei la'o nafatin. Se karik ida-ne'e mak la akontese, ne'e mak ami sente katak frakasa. Mas komu sira hatene, ida-ne'e ami kontente katak la iha buat ida, funu ne'e hanesan ne'e. Konsekuénsia. Konsekuénsia. Di'ak, maluk telespetadór Televizaun Timor-Leste, atu hatete mós katak komandante ou koordenadór jerál maka saudozu komandante Pedro Manek envolve mós grupu mais de uma companhia ho ninia kódigu Balin 4 Bekan 5 ba asrama 744 Becora, Dili. Depois tuirmai, iha mós a voz de comando ba Salto Marabia, lidera husi komandante kompañia saudozu Daniel Nahak, ho sira-nia kódigu maka Sandi ba asaltu Ospedi 1 no Sandi 1. I ba levantamentu armada ka kila tiha armazén 744 Becora, lidera husi saudozu segundu komandante Ernesto Kakei, hanesan ohin señór César ko'alia, no saudozu João Exposto, ne'ebé atu lori ekipamentus funu nian sai ba foho. Kódigu uza ba asaltu Balin 4 ka Bekan 5. Grupu asaltu Dare lidera husi kolaboradór da kompañia saudozu Alex Sakudi, ho ninia kódigu Sandi de asaltu Darun 3. Grupu asaltu Zipur Fatunaba Dare lidera husi saudozu komandante Lafaek, ho kódigu Sandi asaltu nafatin ho Darun 3. Karik ho kódigu sira-ne'e mak altura ne'ebá, komandu sira uza para atu hala'o asaltu ne'e ba señór César? Sin, até momentu ne'e kódigu, buka hori ami halo operasaun. I momentu ha'u rasik partisipa iha Fatunaba. Fatunaba ne'e? Fatunaba ne'e. Husi ami tau tiha voz de komandu mak Marabia tanba fatin ne'e estratéjiku, i depois hanesan ohin señór Manate hatete katak tanba rádiu ne'e iha ne'ebá, ami só hakarak aproveita iha ne'ebá. I momentu ne'e ami-nia operasaun ne'e, voz de komandu ne'e maka Marabia duni. Marabia. Marabia. I operasaun ami halo iha 2 horas madrugada. I momentu ne'e, tuir informasaun ami hetan husi laran katak momentu ne'e iha delegasaun ne'e mai husi Portugal, se não me engano, katak iha ne'e, ema momentu ne'e ami só oferese an katak bele oinsá, tanba povu ne'e nia halerik, ami bele forsa ne'ebé ki'ikoan, ho kilat 60 resin, ami konsege bele atua situasaun ne'e ne'ebá. Embora depois de ne'e iha reprezálias barak, kuandu ohin señór David hatete katak sira ne'ebé iha vila laran hetan terus, susar ruin, balu ba para iha komarka, balu ba Ataúro, no desterru. I husi ami-nia parte, momentu ne'ebá iha mate ema na'in rua, ida iha Fatunaba duni, ida iha Marabia, ho mós kanek ida. I ami sira ne'ebé ke hanesan fali ti'in iha momentu ne'ebá ne'e, forsa mate rua, kanek ida. I kona-ba materiais, ami konsege foti duni balun husi Becora. Maibé depois inimigu persege. Kala oras hanesan ne'e, 11 horas hanesan ne'e, sira persege, ami bá foti, ami retira tiha ba Marabeno ne'ebá. Iha 11 horas sira persege ami, 744, 745, persege ami ne'ebá, ami tiru malu, depois sira konsege halai, hadau fila fali materiais sira-ne'e. Husi Dare maka ami foti kilat hitu, kilat ne'e ami konsege, ami lori duni. Tanba momentu ne'e depois de operasaun, ami didi'ak la'o tiha. Ami la konsentra. Ida ne'ebé ke hetan persegisaun maka'as liu mak husi parte Marabia ninian ho Becora ninian, be ema hodi hadau fila fali sasán sira ne'ebá, ema nia materiais, momentu ne'e foti morteiru, metralhadora, sira bomba. Di'ak, iha ne'e, husi dadus ou informasaun ne'ebé maka ha'u hetan husi sobreviventes balu katak komandu de asaltu Bali 4 no Bekan 5 responsabiliza sobu odamatan armazén kilat hodi foti ekipamentus lubuk ida hanesan morteiru rua, metralhadora fita rua, kartús Mustang lubuk ida, kilat balu, maibé balu kulatra la iha, G3 balu mós karregadór la iha. Karik ida-ne'e, mas konsege, ida-ne'e mak husi grupu de asaltu Bali 4 ho Bekan 5 ne'ebé mak armazén 744 nian konsege foti, maibé hanesan ita-boot hatete katak depois de liu oras sira laran, Indonézia militár, Indonézia sira halo patrullamentu ida konsege foti fila fali, hadau fila fali sira-ne'e. Maibé iha konti iha momentu, iha 00 horas, ita-boot hatete katak iha 2 horas, 10 de junho mil. Ne'e akontesimentu tiru malu iha fatin ne'ebé mak foin ita temi tiha. Sin. Tanba momentu ne'e ami tau lebo komandu maka Marabia. Kuandu ami rona kilat tau tiha Marabia, fatin tolu seluk mós tau. Fatin rua. Ema tanba Becora ne'e bá la para halo operasaun, mas bá só para foti de'it materiais. Ne'ebé sira la tiru, só ami Dare ho Fatunaba maka responde orden husi komandu ne'e ne'ebé iha Marabia. Entaun Fatunaba ne'e para hodi asaltu ba Zipur sira, sira halai sai hotu. Momentu ne'ebá la hetan baixa sira-nia parte. Tanba buat ami bá kalan, fatin mas ami ladún koñese didi'ak. So, ami hanesan buat ida halo para sira depois ke. Entaun voz de komandu ne'e rona de'it kilat harutu iha Marabia. Marabia. Ne'e, kuandu kilat harutu, com certeza, asaun bele. Ya. Di'ak, ba señór David, mais ou menus, antes ha'u atu ba señór Mari, ha'u interesante tebes, maluk telespetadór, ohin, dala ruma, agora ba tinan 2013, ita hanoin fila fali 33 anos kona-ba levantamentu Marabia, ita hatene katak durante tempu ne'ebá iha mós levantamentu barak hanesan Kraras, Mehara, no fatin sira seluk mak akontese Timor laran, maibé ita agora tama iha fulan Juñu, no 10 de junho ita hanoin fila fali ba iha levantamentu Marabia, hanesan hatete katak konsekuénsia husi levantamentu Marabia ne'e rasik, kuaze ita-nia asuwa'in FALINTIL barak no mós Pamisina kuaze ke 70 resin maka lakon sira-nia vida i até à data sira-nia rate mós ita la hatene iha ne'ebé. Depois de, hanesan ohin señór César hatete katak iha 2 horas, wainhira rona voz de komandu husi Marabia harutu, hanesan parte husi rezisténsia klandestina sira vila laran mós hatene, rona mós diretamente katak tau altura ne'e. Agora, koordenasaun para operasaun ne'e halai la loos. Halai la loos. Ne'e halai la loos hanesan ne'e. Porque husi vila laran, ami tenta kontaktu ho komandu xefe, momentu ne'e Xanana ona. Ne'ebé sira sei desloka mai, ami hein, ne'e liuhusi señór ida naran Henrique Belmiro Badane. Nia foti, parese ke nia, ne'ebé ami relata malu fali iha kadeia laran, liuhusi señór ida naran Januário. Bá entrega iha señór Xanana, Xanana sira komesa desloka mai, sira foin to'o iha Laclo, buat ne'e rebenta. Maibé, ita dehan katak, embora la iha koordenasaun hanesan ne'e, koordenasaun husi fali vila laran, entre sélula sira iha ona vila laran ne'e, hatene ona, la'ós dehan hatene kompletamente saida maka atu akontese, mas sira preparadu ona katak se buat ruma, sira iha ona buat ruma iha uma laran para fornese. Ne'e, hotu-hotu iha vila laran ne'e hatene ona. Até mesmu ema balu ne'ebé la iha ligasaun mós, às vezes ko'alia ba malu. I kuandu ami rona, ami nonook. Tan saida, pode ser ke iha momentu ne'e intelijénsia Indonézia servisu duni hanesan ne'e. Soe liafuan, hanesan iska ida para ó tata. Ó kuandu tata mak sira kaer tiha nia be tali ne'e, ó metin ona. Entaun kuandu sira ko'alia ne'ebé la'ós ho ami, ami la ko'alia. I ami iha kódigu ida momentu ne'e kuandu adeus malu, adeus malu ho liman karuk. Ema be kuandu mai maka fó liman karuk ona ami hatene ema ami-nian. Kódigu ida. Kódigu ida. Maibé kuandu ami koñese mak nia la'ós ami-nian, maibé nia mós foti liman karuk, porque sira mós espertu, às vezes ne'e sira maka foti uluk. Ami sempre hatene, ami hatene hein lai. Hein lai. Tenke liafuan ida tan fali. Ida-ne'e maka ami foin koñese malu dehan katak, mak ida-ne'e ita-nian, i ita bele kontaktu malu. I momentu ne'e Dili laran kuaze metin. Até 744, 744 sé mak tama. José Correia Vikele, Luís Soares Bobonaro, José Waimori, Manuel Ximene, sira tama hotu ba Constâncio, hosi agora NL. Hotu-hotu tama buat ne'e hein katak Komandu Supremu da Luta sei fó indikasoens mai. Realmente, antes iha be 78, 75, 76, to'o 70, a partir de 76 para frente, iha ona buat ida be ohin ha'u dehan dokumentu ida naran CDR. Ne'e, sé mak difunde ida-ne'e, sé mak kaer ida-ne'e, señór Mariano Bonaparte Mabusu. Ne'e organizasaun la atian. Ida-ne'ebá tun tan mai, fortifika de'it, konsolida tan tiha de'it. Objetivu, sai tilun, sai matan ba ita-nia gerrilleiru sira iha ai-laran, iha vila laran, para dezenvolvimentu saida maka militár Indonézia halo, ita tenke komunika ho antesedénsia ba sira iha ai-laran. Ya, ba señór Mari, depois de señór Mari sira rona tiha kona-ba, rona tiha informasaun ne'ebé mak tama to'o iha señór Mari sira kona-ba levantamentu Marabia, altura ne'ebá, la sala katak iha Makau mós, iha mós Rádiu Maubere ida mak eziste, no karik Rádiu Maubere ne'e konsege fó sai notísia kona-ba akontesimentu levanta Marabia? Makau. Iha Makau, Rádiu Maubere. Sin, rádiu komunidade. Rádiu komunidade. Mas fó hasai duni notísia. Mas rádiu seluk mós fó hasai, porque ami mak fó duni informasaun. Ha'u hakarak hatete de'it buat ida, se ita haree husi invazaun Indonézia, 75 to'o 78, atake besik Dili ne'e uitoan, la iha pratikamente. Dezembru to'o 75, ba to'o fevereiru, marsu 75, la iha ona atake iha Dili. Até iha funu, iha fatin hotu-hotu. Mas Dili ne'e susar tebes atu iha atake. Tanba ne'e maka, ba sé maka halo polítika iha rai-li'ur, tenke iha kapasidade atu interpreta buat ne'e, para bele, ema bele mós fiar ba ita-nia luta. Dehan, prontu, ami agora komunikasaun mak susar, maibé se iha, desde juñu 80, iha atake ida iha Dili, signifika katak iha fatin seluk mós, ba funu sei iha nafatin. Se forsa ida ke iha korajen atu halo atake iha Dili, ne'e signifika katak iha fatin seluk, iha rai Timor-Leste laran, mós funu sei nafatin. Informasaun mak sira la to'o. Ne'e interpretasaun ke ita tenke halo para ema iha li'ur bele fiar. Ne'e ita bele uza interpretasaun ida-ne'e durante fulan, fulan naruk. Para halo, kalau halo ita-nia servisu iha li'ur ne'e bele hetan kredibilidade. Depois, naturalmente, ke ita uza ida-ne'e, i uza mós violasaun direitus umanus, ke hetan denúnsia husi komunidade internasionál. Entaun, bele dehan katak atake Marabia ne'e sai instrumentu ida ba frente diplomátika atu uza durante tempu naruk. To'o informasaun seluk komesa to'o mai, a partir de 83, 81, depois 83, depois konversasoens preliminares, buat sira-ne'e hotu. Entaun, fó ba ami sempre hanesan portugés dehan, ne'e, balaun de oksijéniu, para ita bele kontinua ita-nia servisu. Klaru ke atividade iha li'ur ne'e metin ba beibeik, tanba solidariedade komesa internasionál, rede de solidariedade ne'e komesa metin ba beibeik iha rai. Maibé, karik Indonézia mós altura ne'ebá karik señór hanesan frente diplomátiku, Indonézia mós nafatin lansa sira-nia polítika katak Timor la iha fali tiru. Sin, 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 sin. Indonézia, basta haree de'it iha Asembleia Jerál 82, rezolusaun ke ita manán iha 82 ne'e, dia 37, 30. Ho diferensa votus haat de'it. Haat. Ne'e signifika katak Indonézia, ita hahú ho rezolusaun, ho diferensa votus boot tebes. To'o 82, diferensa boot, ami kuandu hateke ba votasaun eletrónika ne'e, ami tuur iha ne'ebá ne'e ida. La hatene loos manán ka lae. Manán duni mak votu haat, votu haat. Mas rezolusaun ida-ne'e duni maka ke sai manán ho votu haat. Rezolusaun ida-ne'e duni maka ami kaer to'o 5 de maio asina akordu entre Portugal, Nasoins Unidas ho Indonézia. Ne'e signifika ke dala barak ita estratéjia ne'e muda oioin. Uluk ita proklama tiha independénsia. Maibé estratéjia iha frente diplomátika, ami kontinua fó responsabilidade ba Portugal, hanesan poténsia administrante. Para labele komunidade internasionál atu rekoñese fali okupasaun Indonézia. Entaun, poténsia administrante ba Portugal. Buat sira-ne'e hotu. Maka Entaun, bele dehan katak levantamentu Maroebia ne'e bele dezmente ona informasaun. Sin, fó ba ami hanesan instrumentu ida para dezmente propaganda Indonézia nian. Biar nune'e 82, rezolusaun ne'e liu votu, quatro votos. I liu quatro votos, i tenke hatete, tanba kontinente afrikanu kuaze tomak vota ba ita. Áfrika sira-ne'e mak vota barak liu ba ita. Sira, seluk sira-ne'e, Europa só Portugal ho Irlanda de'it mak vota. Amérika Latina sira-ne'e mós só, Amérika Latina, Kuba de'it mak vota ba ita. Ázia, entaun, bele dehan mohu hotu. Di'ak, ba señór César, depois de akontesimentu dia 10 de junho, depois dia 11, dia 12, dia 13 de maio ne'e, hanesan saida mak akontese ba iha momentu ne'e? Depois de ne'e, ami evakua tiha fali ba área Pekidoe nian. Pekidoe nian. Jadi ami ba ne'ebá, komandante sira hanoin atu ami arranka hotu ona ba parte sentrál ne'ebá para bele buka ligasaun ho ligasaun, hanesan ita-nia maun boot sira. Maibé depois de problema, ami husi momentu ami halo operasaun, ami husik hela feto labarik sira mara, ya, sa'e Beslau. Ami tama tiha ne'ebá, tama momentu ne'ebá, ya, ligasaun di'ak ho populasaun sira, prontu sira ami husik hela ne'ebá, ami mane mak partisipa operasaun. Tanba ne'e, iha ne'ebá ami to'o Lekedo ami fila fali mai Dili, mai fali kotuk, hodi hasai tiha sira. I ami mai konsentra iha área Tiba, iha ne'ebá mak dia 6 de, 7 de agosto, ami pelotaun ida arranka ho saudozu komandante Naha, ho Sakudi, hodi ba diresaun área Tana nian, hodi ba hetan ho maun boot Xanana sira ne'ebá. I ami pelotaun rua permanese hela iha área Tiba nian, hodi hala'o nafatin, hodi ko'alia nafatin informasaun, só mós hala'o ona ligasaun ruma iha ho rede ki'ikoan-ki'ikoan sira ne'ebé ami estabelese hela iha área Bazartete, Likisá, hanesan mós fatin seluk. Husi Dili, ami momentu ne'ebá ne'e, ami lakon ona ligasaun, tanba situasaun ne'ebé, depois de operasaun ne'e, mak halo ke ami labele hetan ligasaun husi Dili. Só fali ikus fali mak depois mak hetan ligasaun. Ne'ebé momentu ne'ebá ami pelotaun ida desloka tiha ba área Tana nian, ami pelotaun rua sei permanese hela nafatin ne'e to'o 82. I 82, depois da konferénsia 81, ne'e só maun boot hatete. Sira iha fali pelotaun ne'ebá ne'e haruka fali mai ho saudozu adjuntu Solsolep. Mai hetan fali duni ami ne'ebá hodi fó sai rezultadu kona-ba reorganizasaun nasionál ne'ebé realiza husi ita-nia maun boot Xanana. Hodi define hela kompañia destakamentu ida mai iha fronteira norte. Ne'ebé komandadu nafatin husi saudozu komandante da kompañia Ernesto Pantemoris, ho Samalai, ne'ebé nia mai tanba nia família hela ema, nia bá, nia la liu husi ami, liu to'o mai nia bá liu família sira, hetan kedas traisaun ne'ebá, i mortis, ho nia ne'ebá. Depois de ne'e, ami koko atu tuir definisaun ne'ebé iha reorganizasaun hatete katak kompañia ne'e pertense ba rejiaun kuatru, iha rejiaun naran Haksolok, momentu ne'ebá, ne'ebé lidera husi maun Mahulu Makaia, momentu ne'e sai sekretáriu da rejiaun ne'ebá. Entaun, ami momentu ne'e señór saudozu Solsolep mai atu enkamiña ami husi parte, husi Kailaku ne'e atu sai ba Ainaro. Entaun, ami momentu ne'e ami desloka ne'e ba Kailaku, kuaze fulan ida ne'ebá, ami bá halo observasaun ida atu infiltra ba ne'ebá, Amérika katak labele. Tanba momentu ne'ebá ne'e repovoamentu ne'e mak kaas iha dalan-dalan sira ne'e, ami hein katak ami bele liu sira ne'ebá ne'e metin hotu, ami prontu, ami ne'ebá fulan ida, ami fila fali mai iha área ativa, hodi hein to'o fins de 81, anu 82, ami desloka fali hamutuk ne'e, ba hotu iha sentru. I parte fronteira norte ne'e ami abandona totál. Depois no mandatu, mais ou menus altura ne'e mak hanesan sira kuat bele kuaze ke lakon kontaktu ho rede klandestina sira laran. I konsekuénsia saida mak rede klandestina sira di laran hetan depois de levantamentu? Liu tiha 10 de junho, buat ne'e akontese tiha, dadeer-saan ba servisu. Dadeer-saan ne'e ke Señór komandante servisu ne'ebé? Momentu ne'e iha terminál. Terminál. Sira haruka ha'u ba servisu iha terminál ne'ebá, hanesan funsionáriu eventuál ida. Dadeer-saan kedas por volta de 10:30 sira bá buka ha'u. Mas ha'u sai tiha. Ha'u hatene hela katak sira tenke bá buka ha'u, ha'u sai tiha. Maluk balu mós komesa liha ona ha'u. Dehan katak ó-nia naran iha. Jadi di'ak, ha'u sai tiha. Ha'u kuandu tama fali, buat mak intel be naran Suroto ne'e iha ne'ebá, dehan katak ita-boot agora ne'e, Kodim presiza ita-boot, ita-boot bá rai iha Kodim. Ha'u bá. Ha'u bá, sira ko'alia uitoan ha'u. Depois sira haruka ha'u ba fatin ne'e agora Mess Korem. Uluk ne'e, enfermaria ida be bapa sira-nia iha be Mandarin ne'ebá. Ha'u bá hamriik iha ne'ebá, haruka ita-nia maluk sira be kaer 80 nian, liu ba liu mai para koñese de'it ha'u. Balun koñese, balun la koñese. Kuandu balun be koñese ne'e sira dehan katak, ó-nia maluk sira ne'e koñese ha'u tan, ó mós partisipa, sira be koñese ha'u, porque primeiru, ha'u tebe bola, ha'u atleta. Segundu, uluk iha Timor ne'e, ofisiál ne'e, na'in hira de'it ema tenke koñese. Ne'ebé agora ita-boot sira dehan katak fundamentu ida-ne'e be koñese, tenke koñese duni. Entaun sira lokraik ne'e haruka ha'u sai tiha fali. Sai tiha fali, dia 16 de junho sira kaer ha'u. Dadeer-saan sira kaer ha'u, iha 4 horas dadeer-saan. Kuandu ha'u to'o uma ha'u sai tiha. Momentu ne'e fila fali mai uma, foti de'it ha'u-nia moxila, ha'u-nia sasán. Kala ema, kala tau ona ema. 4 horas, sira serka metin tiha uma, depois sai ha'u. Depois ha'u ba Mess Korem, seidauk husu tuku kedas ha'u. Mas komu momentu ne'e ha'u mós sei isin di'ak, ha'u sei forte, momentu ne'e ha'u iha 27 anos. Tuku ha'u, ha'u la monu. Sira lori ita-nia maluk ida naran Jordão ho Norberto. Sira-ne'e sira baku kleur didi'ak, só para dehan katak nia mak ne'e. Mas sira konfunde fali ha'u, ha'u-nia maluk ida naran Agapito. Dia 8 ne'e sira bá joga, dia 8 de junho sira bá joga futeból iha Dari. Agapito fuuk mula, husi duni hasran hanesan ha'u. Nia uluk polísia militár, ha'u iha kuartél jenerál nian. Sira dehan katak ha'u mak ne'e. Kuandu sira mai husu fali ha'u dehan ha'u mós bá Dare, ha'u la bá Dare. Ha'u iha misa Motael, momentu Padre José António mak halo misa. Sira husu ha'u momentu padre ko'alia, ha'u dehan ha'u iha ne'ebá. Mas sira-nia hakarak ne'e tenke kaer duni ha'u. Porque momentu ne'e ha'u liga ho kapitán ida naran Amir Amzan. Entaun, ne'e mak hakerek surat ida kona-ba sira fa'an kafé, esplora kafé Timor nian. Ema ne'e koñese ha'u. Mas ne'ebé, kuandu ha'u sai husi be militár Indonézia, ne'e quer dizer tuir kedas ha'u. Tuir kedas ha'u, i mezmu ha'u uluk iha Baucau hanesan 76, sira komesa deskonfia, entaun sira soe ha'u mai Dili. Soe ha'u mai Dili, i momentu sira atu transfere ha'u, mak ha'u-nia maluk sira avisa dehan di'ak liu ó sai, ó bá liur ó mate. Entaun ha'u sai tiha duni. Ha'u sai tiha ne'e ha'u-nia rede sira-ne'e komesa hala'o, buat sira-ne'e nafatin. Mas tuir señór komandante, iha depois de konsekuénsia husi levantamentu Maribian ne'e, mas kapturasaun além de señór na'in hira? Kuaze rede ami barak. Barak. Sira kaer husi be Becora ninian. Becora nian mós barak. Detein duni iha Becora laran. Depois husi Taibesi ninian. Iha Becora ne'e kompañia B, Kompi B. Parese Kompi C mak iha Taibesi ninian. Depois iha komarka mós iha. I depois Mess Korem barak. Iha Nanggala mós iha. I ida-idak oho ninian. Kala-kala lor-sepe ida-idak oho ninian. Komandu ida, sira-ne'e hanesan prazer oho ema. Ne'ebé rede be Dili laran ne'e kuaze hamate tomak. I maluk sira sei iha liur ne'e mós sira komesa ta'uk. Porque pembersihan foin iha 79. Pembersihan ne'e sei ida be limpeza ba kuadrus be Timor nian, Fretilin nian ne'e, ou kuadru de rezisténsia nian ne'e. sira halo iha marsu de 79. Komesa oho sira be mai husi ai-laran, Moras mak mai, Leopoldo sira, João Batista be liman-tuluk ne'e, sira be, ohin dehan tiha ona Cinco Oriente ninia, Agostinho Tilman sira, barak mak sira lori kalan-kalan lori sai, lori sai ba oho. Entaun, hodi ida-ne'e mak estimula ami. Entaun, ho tan fali ami-nian ne'e, ema ta'uk liután. I ami mós hatene katak ami-nia maluk sira ta'uk. Mas ami sei iha kadeia laran, depois de ha'u muda husi be Mece Korem, ba tiha Kasisatu nia uma, husi Kasisatu nian sira hatama ha'u iha komarka, agostu 80 ne'e, ba Balide. I ne'ebá mós ami komesa fó sai fali, mas sei ta'uk mak maka'as. I depois iha 83, komesa iha be kontak dame. I ne'e ami hatene ona katak ami-nia rede iha fali ona. Ami-nia rede, ami bele konfia tan Marito Reis, ba kondutór sira kaer husi be Baucau mai, ba tau iha be Ataúro, nia fila fali mai kaer tiha Kasisatu nia kareta. Hodi Kasisatu nia kareta, nia ba halo kontaktu para depois halo reorganizasaun. Quer dizer, ami metin fali ona. Ho be kontak dame ne'e, rede ne'e moru tan fali dala ida. Ne'e, 84 mós ami la hetan an, entaun komesa soe sai ona ami. Ami só 86 loloos, maka ami rona fali husi Xipina, katak rede iha fali ona. Ne'e husi juventude, Komité Ezekutivu komesa iha. Iha sá tinan maka señór Mandati ba hetan pena ne'e ba kastigu komunikasaun? Sira halo julgamentu mai ami. A partir de 80 to'o 84 ami la iha julgamentu ida. Balu oho de'it, balu mak hela kadeia. Balu soe ba Ataúro. 84 sira komesa halo julgamentu. Mas 82, nasaun Cruz Vermelha Internacional mós komesa la'o ona. Ne'ebé informasaun komesa di'ak ona. Cruz Vermelha ne'e di'ak. Sira hatene halo hanoin, iha hanoin. Entaun komesa iha di'ak ona. Entaun ami mós komesa book an di'ak fali ona. 83, kuandu ami-nia maluk sira tama, ami be tuan ona ne'e, ami bele ajuda fali sira, katak sira baku ka oho, ami hatene. Momentu 83, iha be kadeia komarka ne'e oho, oho ida, ida be ha'u hatene mak naran Paulo Mesquita. Paulo Mesquita ne'e 80 ninian, mas sira oho fali iha, lori lakon ne'e iha fali 83. 83, entaun komu Cruz Vermelha iha. Mate Ruense. Agora, ami liu klaru, informasaun biar ki'ik, era fotografia ida de'it, ami uza buat ne'e para halo fó impaktu boot. Uza mídia, liuliu Nasoins Unidas nian, uza mídia para ninia impaktu ne'e bele boot, biar informasaun ida ki'ik. Ko'alia Cruz Vermelha. Informasaun, fotografia sira ami divulga ne'e, barak mak mais duni husi ema servisu iha Cruz Vermelha, ema estranjeiru sira. Sira naran sira lakohi ita divulga, maibé sira mós fó, fornese ba ita fotografia sira-ne'e para ita bele uza. Iha servisu, iha diplomasia ne'e, susar tebes kuandu imajen la iha. Imajen la iha ne'e susar tebes. Liuliu depois de diplomasia rezisténsia ne'e, imajen tenke iha. Bele dehan katak to'o 80 liu tiha ona, to'o 83, 83 ne'e mak ami komesa simu imajen barak. Tanba Dom Martinho, kuandu sai, nia sai lori ho informasaun barak, kasete gravada, fotografias, buat sira hotu. I ne'e, sin, servisu komesa la'o di'ak. Wainhira Dom Martinho kuandu sai husi Dili ba Airol, Doutór Marin sira. Ami hatene, ami mak simu duni Dom Martinho iha Portugal. Saida mak bele fó apoiu, fó apoiu. Maibé nia mak lori duni informasaun barak liu ba frente diplomátika, ne'e ita la iha dúvida. Ikus fali mai, ho rádiu ke ita hatama mai, komunikasaun via satélite. Entaun, pratikamente, loroloron, ami bele ko'alia malu ho Rezisténsia Armada, liuliu ho atuál Prezidente da Repúblika, ho Prezidente Lú-Olo, ami ko'alia husi via satélite, dala barak, dala ruma, ho Komandante Lere, ne'e informasaun, ho ko'alia duni ho Mandati, kuandu tempu 99 nian ne'e, ko'alia dala telefone, 98, 99 ne'e ko'alia ho Mandati, tuir ne'e la'ós ona satélite, maibé telemóvel. Telemóvel. Ne'e mak dala barak ita bele dehan katak teknolojia de informasaun ne'e, kuandu avansa, ita mós konsege duni halo bele dehan kuaze milagre boot ida, fó ba ita-nia rezisténsia iha rai-laran kapasidade para halo komunikasaun ho liur ida, i di'ak tebes. Agora ha'u foin lalais ne'e ba Lisboa, hasoru malu ho almirante portugés ida, ke nia uluk maka bele dehan pesoa xave para atu trata, fó apoiu ba komunikasaun mai rezisténsia armada ne'e. I ami rua hasoru malu iha Mosambike, ha'u la lembra ona, mas nia mak fó, nia informa ha'u. I nia mak halo buat. I depois mai husi Austrália mós, iha telefone satélite, balu tama. Prontu, ne'e para dehan katak ita iha ona komunikasaun, ko'alia, i mai mensajen mai husi rezisténsia armada ba Xanana kuandu iha Pina, mós ami ko'alia telefone ho nia dala barak, Xanana husi Pina. Prontu, ne'e fó ba ami kapasidade de mobilizasaun boot liután. Boot liután, i tanba ne'e maka 99 ne'e, bele dehan frente diplomátika sólidu tebes, sólidu tebes, bele influensia, halo influénsia, tuir ho apoiu mai husi Portugal, husi Fransa, husi país CPLP ninian, bele fó mós influénsia ba Prezidente Clinton atu foti desizaun ida para atu Nasoins Unidas aprova rezolusaun ne'e atu intervein. Di'ak, ba señór César, depois de ne'e, ita-boot karik depois de ne'e, levantamentu ne'e hetan mós konsekuénsia boot ruma akontese ba ita-boot ho família. Ami hatene katak sira ne'ebé mak uluk hanesan kakutak ba dezeñu ne'e, kuaze ke família sira, hanesan señór Manda katak karik balu desterra ba Ataúro, balu tenke hetan kastigu, balu lakon, mas barak liu, iha 2007 kuaze halo programa de dokumentáriu iha Ataúro, kuaze ha'u sei hasoru família barak, liuliu sira levantamentu Marabia ne'e, sira-nia família barak, até data ne'e sei hela nafatin Ataúro, sai hanesan malu sira. Karik ba señór César rasik, Iha momentu ne'ebá depois de Operasaun Jullu nian. Quer dizer, ba ha'u-nia família rasik la sofre konsekuénsias iha momentu ne'ebá. Só depois de ikus tiha, kuandu mai fali iha 84, maka sira tenta atu desterra ha'u-nia aman ba Ataúro. Maibé momentu ne'ebá hatete kepala desa ha'u-nia rian ida husi ami-nia suku, ne'e mak defende maka'as hodi nia la bá. Hanesan família tomak momentu ne'ebá ne'e, iha 79 mai ne'e, iha vila ne'ebé kaptura hotu. Só hela ha'u ho ha'u-nia maun-boot, ho nia oan-mane, ne'ebé ikus mai oan-mane ne'e mate fali iha 93, 93 iha Kairui. Hamutuk ho komandante Maun Nana nia alin mane, sira mate ne'ebá. Momentu ne'ebá, depois ha'u, ema kaptura ha'u iha 91, kuandu ha'u hetan tiru. Iha 91, iha área Hatudu nian, Ainaro Hatudu nian. Hamutuk ho maun Hunu. Ami la'o kalan mak tama emboscada, ema tiru ha'u. I dehan sai ema kaptura ha'u tiha mai. I iha sá tinan mak kaptura? 91. 91. Setembru 91. Ne'ebé ha'u mai tiha ona vila laran, to'o 99, kuandu depois ita ukun. Agora daudaun ita-boot simu konsekuénsia ain. Ain, sin, ne'e tanba hetan tiru iha 91. 91. Iha momentu ne'ebá, maun Hunu mós hetan kanek, ema tiru nia duni ne'e, ke raspau ne'e. Se fosse saida karik nia bele mate, nia momentu nia mate kedas tanba nia ulun fatuk. Mas raspau ne'e. Nia momentu nia sofre hela tiru ne'e. Ne'ebé ba ha'u, momentu ne'ebá hanesan FALINTIL, kumpre ona devér ba rai ida-ne'e. Ne'ebé nu'udar FALINTIL, kumpre palavra, palavra de onra ne'ebé ke ohin hatete tiha ona maun sira lansa hela ne'ebá katak mate ka moris ukun rasik an. Ne'ebé ami momentu ne'ebá ne'e bele forsa de ki'ikoan tebetebes. Katak momentu ne'ebá iha fronteira norte kuaze ke esterminadu. Agora daudaun servisu. Agora ha'u hanesan membru komisáriu iha Komisaun Omenajen ba Distritu Likisá. Oke, di'ak. Tanba ita-nia tempu, antes ha'u atu remata, karik ha'u fó tempu ba bainaka na'in-tolu. Pelumenus buat ida atu husu. Tanba ita hatene katak ita masakre ne'e barak, levantamentu mós barak akontese fatin-fatin. Maibé dala barak, iha loron-loron sira hanesan ne'e, ita kuaze haluha, la hanoin hetan atu, pelumenus ita tenke tau netik, onra netik ba sira, liuhusi loron-loron sira, por ezemplu, 10 de junho, buat sira-ne'e. Karik bainaka na'in-tolu iha hanoin ruma atu bele ko'alia hela iha momentu ne'e. Para ita bele komemora nafatin katak ita bele lakon istória, ita-nia istória sira-ne'e. Ba señór David. Bem, komemorasaun ita halo dia 10 de junho, ami sempre halo, uitoan mós ami sempre halo, mas ha'u-nia liafuan mak ne'e de'it. Ita to'o ona 12 anos, ita hanoin mak ita-nia maluk sira-ne'e, kuandu ita hamriik iha rai ne'e nia leten, ita tuur iha kadeira, sa'e iha kareta, fatin ne'ebé de'it ita tenke hanoin katak ha'u hamriik iha ruin ho raan nia leten, iha manat-matan-been nia leten, ho terus nia leten. hodi hanoin ida-ne'e para depois dehan katak la'ós ha'u mesak. I paradigma ida ne'ebé horiseik rua ami-nia lideransa fó sai dehan katak ita hamutuk mak ita bele ne'e, se karik ita la hamutuk, nein ema ida, nein ema rua bele. Tan hotu-hotu hamutuk, buka hotu-hotu hamutuk, mak ohin bele para Timor-Leste ne'e, la'ós ona Timor Timur, la'ós ona Timor Portugés, mas sai duni RDTL, República Democrática de Timor-Leste. Obrigadu. Bom, ha'u hanoin ita-nia luta ne'e ema hotu-hotu admira. Povu ida, populasaun uluk la to'o 600 mil, konsege duni halo rezisténsia ida, i manán. Ita tenke haree nia segredu ne'ebé. Segredu maka ne'e. Ita hatene halibur, ita hatene iha sentidu de pátria. Rai ne'e ita-nian, ita defende rai. Mas rai la iha povu, la iha rai. La presiza rai mamuk, ema la mate ba rai mamuk. Mate tanba povu. Ya, ita-nia líderes, ita-nia kombatentes, ita-nia povu, barak mate para ita ohin atu moris, moris para tan saida? Atu tutan tan saida mak sira-nia hakarak. Atu tutan tan sira-nia sakrifísiu, la'ós para atu mate, mas atu haboot tan ita-nia sentidu pátria. Tanba uluk kedas dehan mate ka moris. Povu rasik an, mas uluk kedas mós dehan libertar a pátria, libertar o povo. Ne'e maka dala barak ita hanoin katak, ita balu hanoin katak ita-nia misaun ita kumpre ona. Agora ita só hein de'it benefísiu. Ne'e sala ona. Se ita-nia misaun ita kumpre ona, sira be mate ne'e, sira mate tanba sá? Ita seidauk kumpre ita-nia misaun. Se kontinua, ita tenke halibur ema hotu atu partisipa iha prosesu tomak ida-ne'e para atu liberta povu. Kauza mak ida-ne'e. Ya, atu libertasaun povu. Kauza seidauk hotu. I nunka atu hotu. Tanba jerasaun ba jerasaun, ita-nia ezijénsia ne'e aumenta, ita-nia hakarak ne'e boot ba beibeik. Maibé labele ita hakarak ne'e boot, ita-nia patriotizmu tun fali. Hakarak sa'e signifika patriotizmu mós tenke sa'e. Ne'e mak ha'u. Ya, mas não seja assim. Ne'e, desde junho, hanesan la tira karik istória boot ne'ebé ita, hanesan señór doutór Maria hatete katak batalla iha momentu ne'ebá, batalla ke desizivu tebes, ne'ebé fó kbiit ba sira mós bele hala'o sira-nia atividades diplomátikas iha rai. Ne'ebé agora daudaun ita tempu kuandu ona. Ami tinan-tinan ami sempre komemora hela loron boot ne'e iha Alto Maravilha. Ne'ebé família vítimas, ne'ebé iha agora daudaun sei halo prezensa, husu para governu mós bele haree katak se loron ne'e atu sai oinsá. I dala barak kuandu ami komemora, ami sempre fó konvite ba entidades balun atu partisipa, maibé la konsege, tanba ami komprende katak dala ruma tanba servisu barak, servisu barak. I maibé ami husu katak karik bele, governu mós bele hanoin katak loron ne'e loron importante, hanesan señór Maria hatete. Entaun, kuandu loron ne'ebé, to'o loron ne'ebé ami komemora loron ne'ebé ke ami mós espera se bele karik bele partisipa mós, para bele mós, para hasai mós dúvidas, hasai mós, apoia mós sentimentus ne'ebé agora daudaun família vítima husi Maravilha ninian hanoin hela. I sira espera katak se governu tau matan, tenke tau matan duni ba sira, para depois hodi haree sira-nia problema ne'e, para sira mós bele moris mate, hakore an, asesu an sofrimentus ne'ebé iha tinan 30 resin ba sira liu. Depois, señór David, ha'u pergunta se barak de'it, atu husu de'it kona-ba, por ezemplu, ita hatene katak konsekuénsia ne'e, ema 70 resin mak lakon tuir komisaun ne'ebé mak husi dadus ne'e komisaun nian. Mais ou menus, ba señór Mandati mós hanesan, ohin hanesan uluk kaputa hotu ba iha dezeñu planu ne'e rasik, faluk no oan-kiak sira-ne'e, mais ou menus to'o agora señór haree. Sira tama iha be liña dos veteranos. Agora, depende be inan-aman sira-ne'e, para depois ba alista iha veteranus nian ne'ebá. Depois iha komisaun de omenajen mak sei kaer ida-ne'e. Ha'u agora iha liur. Ne'ebé preokupa, preokupa duni, mas agora ita-nia instituisaun iha ona, ita tuir nafatin. Ami-nia asosiasaun preokupa nafatin. Associação de Veteranos dos Combatentes da Libertação Nacional, asosiasaun ida ne'ebé Fretilin harii, mas apartidáriu. Fretilin toma inisiativa atu harii asosiasaun ne'e, mas Fretilin dehan ne'e apartidáriu, la'ós Fretilin nian, mas toma inisiativa, agora asosiasaun ne'e la hela. I ida-ne'e mós preokupasaun ida husi asosiasaun nian para haree tuir vítimas la'ós Marabia ninia de'it, mas ema ne'ebé terus mate tan Timor, ida-ne'e tenke harii tuir. La'ós atu fó lalehan, maibé pelumenus sira mós samarai netik. Obrigadu barak ba señór César, señór Maria, no mós señór Mandati, dari datang tanba fó tempu. La detalladamente, maibé pelumenus iha tempu-tempu sira-ne'e, loron sira istóriku ne'e, ita buka atu haklaken nafatin informasaun sira-ne'e, para nune'e jerasaun sira ikus ne'e bele hatene, bele saida mak akontese iha tempu pasadu, i ohin loron to'o ohin, tanba tuir husi akontesimentu negru ne'ebé maka timoroan sira ultrapasa, i nia rezultadu maka ita bele hetan autodeterminasaun, hodi restaura ita-nia independénsia 20 de maio de 2010. Ita dehan obrigadu barak ba.